Fatalo fatu Samoa I lau tāpua inga I le nei tau Afiafi o lona Sapati. Ai o maia se o tātou tāpua I le atua. O maia, ia tātou alalanga fia I le alii. Ia tātou alalanga I le papa o lo tātou o le tanga. Ia tātou atu o na luma malevi inga. Ia tātou alalanga ia te ia I pese. Se o tātou te talo mo le anganga pa ia. Tātou ifo matalo. E la ngona pea lo mātou whatau waa e whatau waa lava. Ai wa mātou te talo le atua sili e se. O lou pa ia ma lou mamanu. O lou ta mau a inga I le anganga pa ia. Whaalua maia. Whaalua maia I le tāpua inga lau whanau o le a whaia nei. Whesoa soa ni mai ia mātou maua le anganga o le tāpua inga. I to tonu o lou whale tāpua. Leo mai o mātou loto. Ne iafe mai le ali o le lalulang. O na le a toa lea o le vi inga mo lau a fio. Awa mātou te talo ma le loto maua lalo le atua. Taito lua mailo wanganga. I le tāpua inga alo atunu. O le a whaia nei. Ia mātou whaia le tāpua inga I le loto maua lalo. A ia whaasili na ailo lava vi inga. O mātou te talo e ala lava ia Yesu le ali ma le whaola. Amen. Lo alofa le atuai o te tangi ne iai. Liu alu maia ia whaola ia tau. O le viinga o le atua e se lau tolu se fulu maleiva. O le ata tau pepese ai.
O le whaitawina o whionga pa ia le atua. Tusi mai le whenga inga tuai, mawale le soto, lona mtau pas fulma le lima. A matau pu whaitawina mai le whaipu mua mua, se e whangata le whaipu pas fulma le valu. Tusi o e soto, lona mtau pas fulma le lima, tātou te whaitau whiawa wai mai le whaipu mua mua, se e whangata le whaipu pas fulma le valu. Ona pe pesa i leo Mose ma le whanaunga i Saraelu le nei pesa i lea lii. O lātou whaiane, o lo whapea, o te pesa i lea lii, a wāua matua manu mālo o ia. O le solo whanua atoa ma lena tie tie, o ia la foina i le sami. O le alii, o le toa lava ia. O le alii, o lona suafa lea. O le moana o fiti ai i lātou, o lātou o ifo i le mea loloto pe i se maa. O le tele o lo malosi wa ele peti ai e na tula i mai ate oe, we tu ina atu lo tu asa, wa aina e la tau e pe o le tangutungutu o saito. Sa whape ane le na ita mai, o te tulilo ina, o te mau atu, o te tufa le vete, e madia i lava lau loto, o te toa e lau pelu, e whasiotia i la tau i lau lima. Lea li e, wai e se tu sama oe le wātua. Wai se ua tu sama oe, o le sili o na paia, o le matautia i vi inga, o le whaiva venga. O lo walofa o e taitaina mai aile nei nuu, o e tongi o laina ai lava. O lo malosi o e taitaina ai la tou o lo afioanga pa ia. Nā atu vale leo matai o e toma, o ali o mo api e maua i lātou linga tete, e whaavai vai lava i lātou uma o anu nofo i kanana. E te whao atu, mai e te toina i lātou le maunga o lau tofi, lea li ie, o le mea wa e Sauniga, e te awhio ai, o le mea pa ia, lea li ie, wa e whatu mawina i o au. Ia sanga whamanuia mai le tuela lo tātou whaitau, ma whalongolongo ia nā whionga pa ia. Tu mawati a te ialo na lava vi inga. Nei, se o le whaavavau lava. Amen. Se lau ono sfulu le ingo le atua le atatu to pese ai.
o tātou tāl sanga. Tālo le whaafitai, whaatu ese I le tua, ma momoli nisi o tātou mana. Se o tātou wifo matatalo. Le tua o eo Samoa, o le tua o ainga, o le tua o nuu, o le tua fo I e pune au au lo mātou soifua ma le olang. Ua tala mai le langi le mamalu o la wafio. Ua whaaria fo I le vani monimo, ngā luenga mamana la wafio. Au le I whanenau mai o maunga o le vasa ma le antu lau lau. O la wafio la vo le amatanga ma le ngataanga. O oe o le alefa ma le o meka. Whaavaya isi o mato watu no upele o Samoa. Whamalo pule angalelei I la wafio. I le tāpua inga Afiafi lo watu no. Se I whaasifo I nantuai o mato tangata whātua tua I la wafio. Malo pule angalelei whaasoa I la wafio. I le soifua mo lo manto wola. I le nawa yaso I la wasinga. O mea sa mātou wheo iai, o lunga o ala tele wawave, o nisi lunga o le ea, o lunga o le vasa le ni ie, a o e fo isai malu o mātou wainga. Malo pule whaafetai I la wafio. Iwi lava, sa whaanoa noa, I lau wala au pa ia I nisi alau au whainga ruenga, o nisi sio mātou watunu, mātou tele whai loto e pule la wafio, I lo mātou soifua mo lo mātou wola. Ai whaafitai le li ie. O lo ea mai ele file mu. O le mawhana whana. E fusia ai o mātou tangata. I tu waso e whapena. Ona iai le whaingata ia I mātou. Whaafitai. Wa tafi e sea le au pongi sā. Wa ea mai ele malama lama si o mātou atunu. E whainea mo mātou tofi. E whainea mo mātou ngangana. Whai ele mo mātou tangata o le pale li o lau fuafuanga pa ia. E whai mātou matau si mea e a pele pele ma a puti puti I le tele ma le anoa noa I o lau whaasoa. Ma lo pule anga le nei whaafitai. O e whamanuia I taitai o sio mātou watinu. O taitai whale malo. O taitai whale kālesia. O taitai whale ainga. O taitai tonu o mātou nuu. O lo o iai le pule whaasoa la wafio. I le soifua mo lo mātou malosi. Whaafetai lo mātou watua. I ngā luenga I te whiri mātou te ngā lulu ai ma ngā pāti ai. O walo whaiwalo whirima lea. E to tofi I o mātou tangata. Ina ia whao ngā le soifua ma leola. A o au ma waire nei na lo langi le tū mau. Whaafo I pēra vi inga e le au noa I ati oe. Lo mātou watua e to tas. Mātou whaafetai le li ie, ia wafionga pa ia, e a wao, e whaapoto, e whaatonu folau ai o mātou o langa, I taimi uma, māsa uma a o folau lo watunu, I le amatanga le nei tūsanga. Whaafetai anga pa ia, fisoso ansili, whaile mataita I tama I o mātou tangata, I le taimi le solo le lei, o le taimi le whainga o fie, o le taimi le whainga tā, o le taimi e mawai mātou I whitao le nei lalolangi, ai malo pule whaafitai. E whapena, ona e whetalai o mātou loto taito tas, I mea siri ma mea tonu, e ao na mātou whaatino I la wafio. Mātou whaafitai pēa le li ie, lau whaola tanga wa uman e ta pena whaafafine o tō anga, o lo walo pele o Yesu Keriso, manu malo ina le sātaura, mane tuunga mau o tuufua, ina wa e manatu I Samoa, mane neina lo langi atoa, Yo mātou tangata leanga ma leanga salapea. Le lava upu, e whaatino ma whaaneo no wanga le lei. Ai tau eo se pua I ula I la wafio. Whaafo I lau lava vi inga. Nei māso umae o le whaavavau. O ai Samoa wa e manatu ma iai. O ai nei ta ma I atu nuu e sila iai lo mātou watua. Na ona mātou tau e whaavai la wafio se o mātou watu nuu. A ua mamao. Ma mau lava I mātou ma la wafio. O Samoa e anga sala. O Samoa e furi tua I la wafio. O tū maanga ese wa mātou whaatino neni ie. Wa mua na pupua mātou loto. I mea whea I lafi ma mea ila nene la rolangi. A ua ngalo
ngalo ni mo lama ia Samoa o lawa fio e fatena ona fa vai ai sio manto watunu leni ielo manto watu manto watu o faiva malo filima na stofi lawe kanesia o lo watunu o manto malo leni ese yo manto wainga wale faia o manto tiuti tele manto fatamala tele manto fa pala tele manto fa paye tele manto fa tumtumulima a ua ngalo ye manto o la o fio manto watu le li sina mata ua le toto paia o Yesu le li imolo manto faola e fa pena ona sausawina ai a Samoa atoa fa mamai na ai o manto tangata le atotoa le tuanga le nei na e feta lai Samoa ai se me mana na ai ia manto wole antu i la o fio fa manuia ia Samoa fa manuia ie o lanto ia le ami o tonu ina ia fasa lafa ma fasa fua lo manuia ile lau tele o sio manto watu no fa pena ona e fa manuia i kalesia SS ina ia fa pena ona manto maua perto o mai la o fio e fa tino ai o le to fa o le utanga poto e fa tino ai o lau fe au ma lau ngawenga ai e wa fa no ia fa ma fa ina e lalo langi vevesi ma le to fi mali a apatu ia ia wa awa ngalelei e taimi manto fa longo i lo feta lai le ie fa wina la o ona o le afo isa manto fa longo fa ton fo lau mati ai le savalinga o lo watunu ile nei tausanga a ia fa tele ina pe lo lava vi inga le manto tano lea o fo tuia matatalo lilo fa ia pe ia lo fina ngalo so ia le fa tawana o tangata ono Yesu ke miso le manto wali wo le mavala awatuai amen. Tolu se la un fit sumaltasi vi ingole tua tanto te pepese ai.
si whapai ele fua. Talo. E le whātusa ina lava, nei tupe wa mātou wofo ina. I loa lofa tele mai, manau fua i ato atoa na whai, o no lau tangata. Lea li iele atua e uina whātau waa, o mātou wofo ina mo mātou loto. O la o fio o le atua o whamanianga. I whapa ia mai. Ma whamanu ia le fo aia lau ka le sia i le nei Afiafi. I ofo ina whatasi mea ia o mātou wofo atu. Whatasi mo mātou tangata. Ia whaia pia iai lo finangalo. Awa o mai mātou le atua. Ina ia mātou whaia se foa i e sili mataua. Ma o mātou o langa fia whao ngā ina pia. E whaia i pia lo finangalo. A e leo mātou lo. O mātou talo e ala ia Yesu le ali male faola. Amen. Le ali ia maalia ia te oe upolo ngutu. Ma mawhauwhaunga o lo loto. O le atua o lo papa. Ma le na te tongi o la ina. Amen. O le launga e le swafa ma malu o le atua le tamaa. Le alo ma le anganga pa ia. Amen. O te fia whaunga ina le whai upo e lua. Mai le tusi na whaita wina mai le whea ngainga tuai. Whaafofonga o te toe whaita wina. O le ali o lo malosi ia ma lau pese. Wa fai foi o ia mo wola tanga. O lo atua le nei. O te whane nei ai. O le atua o lo tamā. O te vivi lava ia te ia.
Le manatu au tu o le launga. Whawhetai ma viinga. O te whawhetai le ali I aso uma. E le au no na viinga I o laungutu. Vi atuia o tou I le ali. Ma whai pesenga I lo na suafa pa ia. Loa ngā ngai. Ia whamanua atuia I le ali. Ma whawhetaia lo na suafa mamali. Samoa malau whafonga I le nei Afiafi. E tumule tusi pa ia I pese whawhetai ma viinga e sulai nai le alofa tu noa o le tu. Le alofa la vea I o le atua. Malona alofa tausi mai. Na ia tai mai ai lau fo launga mai le nā tausanga. Lea wa tātou tau nuu manuia. I le lona valu le nei o asu. O le luai maasina o le nei fo I tausanga. Fai mai le tā matua. O le liolo ma losi ia ma lau pesi. O fai fo ia ma o la tanga. O lo atua le nei o te whane ne e iai. O le atua o lo tamā. O te vivi I lava ia te ia. O le manatu au tu le whasinonga le tusi whaita uaso o le nei asusa. Whawhetai ma viinga. O le upu whawhetai o se ngangana e sili o na tāua I le sio manga lo o tau soifua ma tātou wolai. O le upu e mawhai o na wheso o ta iai le isi tangata ma le isi. Pe a whai wa whamalia ina I tu uma e lua. I se whamoe moe na whaatino ina ma ua mata ngofie. E ma whai foi o na maualeanga ngana. I teimi o tā longa. O po ula ma whaafia fianga. A manuia ma mata ngofie. Na langi leo pese ma whapeane ua whawhetai. Ua whawhetai ua malo, ua malo, malie malo. Ua malie fo I mata e vaai. Ai tātou te whiu e whaalongo le auto. Pe ato I lalo ma le manuia. Se whamoe moe o le whesili aisa. Wae au ngatau tātou tangata e whaaleo se whawhetai. Ma whai se viinga. Pe ato I lalo popo. Mea tātou te whaia. O lona winga Samoa. O se ngangana e whaingo fie ona. Whaleo ai langona fia. Wa tupu ai le loto. Wa whamale ina. Male anganga wa taumasua sua I le tali mai o le atua. Whawhetai le atua. O lau pula lea wa toto te tele. Wa malie. Wa whasao. O le viinga. O le mea e patino I le atua. I le aini a tā viinga Samoa. Ia tātou alo ese ma whae tete. Nei tātou whao mea le tua.
o aia mea. O lona mamalu ma ona viinga. O le mea le nā ua tele ina to i lalo ai nisi. Mese lava nisi. O manatu o tele lo latu poto. Ma lo lātou ta mau ainga. O na lātou whao lea o le viinga o le atua. O le whamanatu a le tala le lei. O le atua e ofu i le mamalu ma le viinga. Ai pau fo i leo mea o lo whaia i le langi e le au pa ia ma le au angelu. O le pese ma viinga. E mai le whaisalamo. Le lalo langi u mai. Ia o tau alalanga atu i le atua. Ia o tau pepese atu i lo na suafa paia. Ia te o tau lona viinga. Samoa o le tāti ute. O le whai o viinga i le atua i aso uma. Ma taimi uma. O taimi o le solonga le lei. Langi se pese. O taimi o le mautonu ma ti ngā ma whaingata. Pese se vi mo le atua. Fa mai Maria. E vivia e lo loto i le ali i wo oli foi lo nganga i le atua lo faola. A wa sila mai o ia. I lana au na fi. Ua wha maua laloina. Ai o le pese fo i o hana le tinama fatia. Ai wa tali mai le atua i lana tatalo. Oli lava lo loto i le li. Ua wha maua lo ngaina lo nifo i le li. O lona winga Samoa. A whamaria ino tātou loto i le tali mai o le atua. Na tātou whawhitaile. Ai a au foi na whātia tia tātou e le atua i ana whamonianga. Aua ni ngalo se vi inga o le atua. Ne atanu pele i le nei Afiafi. Au taupe au mai lo safo lau i le nātou sama. Ma tau wha ofi mai. Lau malanga mai le tele ofi tā ma wha fita au. E anoa i mea na te tupu. I le ala na tātou savalia mai. Ai o le fesili Samoa. O ai na wha ulu fale mai oe le nei tau sangfo. Tate i oe whaatasi mau Samoa i le nei Afiafi. E leo le alofa tu noa, ma le alofa la veai o le atua. Ma ona au whaola. O tā wholaua i nei le langi so i fua lau le lei. Ma tā ulu fale file mo. I le amatanga o le nei tausanga. Wa te tau ai ma ono mea. O na whaisa tā whawhitai, ma whawho i le vi inga i le atua. Sa tātou whiangai, ma whamai ma tautia ma le onga onga. E tele soifua na maumawai. A le fesili, o ai na whaamafa na whanama. O ai foi na maua ai le lotu te tele. O ai na lawe ai mai. E pei o le papatu e le masolo ia Samoa. Mea na tupu ia upu whai o malo. O le fesili.
o le pule ai wa toa malie ai ma file mu ai Samoa lo malo e o mai le so. O tātou langi wha pese malie le taunga tau le soifuanga o tātou mātitiva ea. Ma tātou fia ai ma fia wheni. A mai tā vita ia koriata. E te sawi a te au i le pelu ma le tau. Ai o te aluatu ia te oe le swafa o le atua. I oe Samoa, o swafa le nana, pe pese ai le nua o le atua. Ma whaivi inga i le atua sili esi. Ai solo ai pao i riko. Le swafa foi le nana, pe pese ai sila ma paulo i le fale pui pui. Ona matala i lea o la nono tanga. Tali tonu foi le kale sia pele. O le swafa foi le na ia tau tai mailo sa. Folau i le nei tau sa. Uina fe moe malanga o nisi o tamao le kale sia. A mesela na au fai ngā luenga sa tātou militino whātasi le tala le nei. A ia tātou loto te tele, ma loto whawhitai, ma vivia e pēa o tātou loto i le nei. O le suafa le nā. O whailoa mai le tusi na tātou whaita wina, mai le whea ngainga tuai. O whama wina o le lua i pese lea i le tusi pa ia, o le pese o le manu malo Israelu, ia ai kupito. Ioi, o le winga lea o le tangata a mawaloa se manu malo, pe whaasawina fo i mai puapua ngā mo whaafita uli. O na fia pese loa lea, malangi se vi inga mole atua. Ia awane ai ulu tua naita isi. Pe maua ula futi futi. Israelu awane ingalo le alofo le atua wa pale ai le manuia. Wa savali fi sava vali fia fia ma pepese. Ai vailua ina le atua. Le sami ula ula. Ioe le au soi. Au foi ni ngalo a fia i siona vau. Ia mana tua pea le ao la vai o le atua. Na tali mai tu aso fai ngata o le malanga. Ta lofa ua fefefe. Wa le mautonu mātu atu vale. A o le mea ua tātou mautino. O le manu malo Israelu e le i whafua veta. O le manu malo wa lewa o na tapena ina e le atua i le tele o tausanga. Tinga foi o na taumwhai atu Mose Marona. Ia ave sea le nu o le atua. Ai wha uli uli tō lava le manatu o Farao. E ui na omi ma whaingata. Peitai o le lofa la veai o le atua. Malona fina ngalo a lofa i lana tangata. Malona nuuna ia avese. Na langi e le pese, ma la langa Israelu i le atua. E ioe foi le taofi. O lo tātou au auna i le atua whaivavenga. So se mea e loto iai le mamalu o le atua.
e tutupu ai vavenga. O ao le atua o lo iaile malosi. O lona mana foi e tutupu ai mea matautia ma le ofo ofungia. O le vairua ina o le sami ulo ula. O le mea e patino e le malosi siri ese o le atua. O le fasi o tio farao mana au i le sami ulo uma. O le whalia lava lea o le pule au le atua i le langi ma le lalulangi. O le sopo ia o Israelu masava vali le sami ula ula. O le fina ngalo foi o le lea o le atua. Mota ua i le tau a mata o le neta o sanga. Tātou wō pēa ilu. Aua tātou te whāwai pe atu vala i whāwhita aule e te tupu mai. E mai le pese a le Israelu. O le lilo ma losi ia ma lau pese. Wa whaifo ia mo wola tanga. O lo wa tua le nei o te whane nei ai. O le atua o lo tama. O te vivi i lava i ate. Le ali ia o aise tusa maoe. O aise wa tusa maoe o le siri ese o na pai. O le matautia i vi inga. O le atua whaivaveo. Ia lofa lina o le atua na taita ina Israelu malave ina lantou. Mai lima sa wao farao. Ma ai kupito. Ai o te manatu foi Samoa. O a whaola lava le nao le atua na tautai mailo sa mai le nātau sa. A wae matautia mati ngā mea na te tupu ai. O le atua whai vāvenga le nā. Na te tupu ai vāvenga. Wa malama ai urungalu i le whetu tapu i tea. Ma ua tafa ai a ata o tau le lei. I la tafo lau. Ele ua ono mea ea. Una tātou langi se pese whawhitai. Ma whaisa vi inga mō le atua. O ia o le tautai mata pala pala. O la ia tautai fo i lau malanga Samoa. I le nei fo i tausanga. O le mea mauti noa o le loto ua matau masiwa sua i le whawhitai. Ma le anganga ua osa i vi inga o le atua. A wā ua whamalia ina mose. Ma Israelu i le tali mai o le atua. Le au whaafonga e li nei Afiafi. O au whaola. Ma aola veai o le atua. Na tutupu ai ma venga. Na mafu ai o na pese Israelu li pese. Wa whai mo tātou tusi whai tau. Ili nei Afiafi. Ai o le whesili. Ai ata ua ili nei tau sangfo. I oe o tātou o mea whai ngā luenga le atua. O le tātou wala wina ia whalonga mausi tā i le whina ngalo o le atua. Tātou te ngānu luema, puna no pea, ife au. Ai tātou te whamoe moe, i le au maa losi o le atua. Nā te whātau nuina. Le neifo i tausanga o tātou sāvalia, i lo tau so i fua ngā lulua i se o se ala o tātou valawina. Ia tau tai fo lau le tu. O tau whaivalo filima, ma lo tau tua vai le ngata i a inga, ai o le ngā luenga le tu. Samoa, e leo pongi sa le lani, i le sila mai o le atua.
O Yesu lava na fetalai. E o lava e se na ipu vai e tite e te avantu i le ingoa o le so. E le mau so na taui. Ai o le whamanatu a le tala le lei mo tato uma i le nei Afiafi. A uma ono tato whaia se ngā luenga ua le lei ma mata ngofia. Na tato whapea ni lea. O na lea o ngā i tato. A ia fo i lava le vi inga i le atua siri ese. O la le whaisa lamo. O maia, ia tātou ala langa fia i le ali. Ia tātou ala langa i le papa o lo tātou o le tanga. Ia tātou atu o na luma ma le vi inga. Ia tātou ala langa ia te ia i pese. Alofangia e le atua. Le lau o le fonotele a le kale sia i Samoa. Mātu nuu e mamau. Whamanuia le atua i le lau o komiti o tamau le kale sia. Whapea le sauwha inga mamalu o tamau. O le kale sia. E ufoi na matangi tonga ina lau fōlanga i le tau a mata o le nei tau sa. Ma ua le no foia le nufoa ta vita. Ma ua le a atoa i pou o le sauwha inga ma malu ta mai. Ai o le titalo. Ia wha mawhana pea le atua. Ma tau tai pea le atua i whiau tau a mata o le nei tau sa. Ma leo ina lana e kalesia. I lona alofa tūnoa. O Yesu ke viso lava ia. O le ao ma losi o le atua. O le lava na maliu le sa tauro. Ma tu ifo le kunga ma. Peitai na toi tu manu malo mai le otu. Ina ia whaaria ai le alofa. Ia te oe mau le tangata angasala. Tātou whaafitai a Yesu. Walo na alofa. Lona alofa e maa losi atu. Nai lona tosa. O ia lava na feta lai. E le ai lava se alofa e sili atu. I le nei alofa. Le tūna atu e se tasi lona ola. E sui ai ana uo. Hao tātou malanga i le nei tausanga. Ia mana tua i eile mātui ma le māngao. O whaafi tauli o mai ma puapua ngā. Ai mai te tonu o ia mea whaingata. Samoa. Ia langi pese a whaise vi inga mole atua. O la le apostolo Paulo. Ia o tau oli le ali e le au noa. O te toi whai atu foi ia te oto. Ia tu mau lo o tau oli. Ia whamanuia le atua Samoa i lau fōlanga. I le neitau sanga. Ono Yesu. Amen. O le pese wa saunia e le au foi pese.
o le a tātou whai ui le titalo. O umanei ngā luenga o lau Sapati. Whaia ia lau whina ngalo a e leo o mātou loto. Pau lava lea lea li ie lea tua o au auna lea o ngā i mātou. Ale manuia o la o fiole atua le tamā. Iei lunga ia Samoa ato. Le lofa muti muti vale o Yesu ke viso. Ia whau o pea ma lau e ka le sia o au maana whea. Le tau a mata o le nei tau sanga. Ao le malosi. O le mamalu o lou lava nganga pa ia. Ia taito o lua mai a i mātou. O tau a mata. La mātou malanga i li nei tau sanga. O mātou tutalo ia mea uma. E alava ia Yesu ke visolo mātou ali i mane whaola. Amen.